Hello babsong noron nugwi mankana buskango hingo belai kharang singsa ang bai thang no bini nogo thango boroni nogo ano phone khlai ni hinka borok phone khlai ni hin mani yagulo ang thangka brisotron dino ang thangoi nugmani belai kha khamka angabono wansugo na de chini borok chugya nogo Kwrui samung tangoi chanai abahai borok ni nogo no belai problem kotor phai tini sei bukung nadi bukruti de borma bo only class 7 pori tum class 7 bini yakung noron nogoi mano aba amsuk kharang mo si changoi tongka kotor ma kha fulioi ang sungka bini parents no nor bini ebo poila tam mane ngikula hai sikon sa botrai singo hon ngke botrai singo hena kicha torka hospital tlangka injection nakha saline nakha bithiro rohorka doctor ngke aboban hamoi thangnai ne doctor sai rohmani bai borok o bithirong no jalai tonglai sikon saba amsuk toran hne borok kono dina wan sugoi mai haisi ngke dire torte tabo omsuka phaika o tor thangmane yagulo borok tlangka heno asam makunda ro tlangka Agartala jibi ajagar ro tlangka haifano asam makunda tlangmane yagulo khabor no sapo obo cancer rongka ngke cancer rongna ne thangka ngke to operation khlaina nangnai operation khlai ngke to ongya ba cancer ni bithi arina nangnai o cancer ni bithi arina thangka keno rang lakh taka rang nangnai o borok sawai mano pia borok ni kuno jaga Kwrui nini bui hai rabar bagan Kwrui nok si sukjaya asu kharang mo singsa tini samung tangkha ke tini no toi chanai khonani bagoi khona taisa ongkhore thangnai samung tangnani chanani no obostha borok to ingke amsu lakh taka hazar taka borok treatment khaimanai khaimaya ngeno obono borok koyo je kubangma chung o jora nogoi mano chini bukhuk sanjana romdi cherai chikonsa manasri abo ekle kubangma tabuk chung social media ni bisingo nogoi mano chugya borok ni nogo chung hai chugya borok ni nogo no bemar ruk chuk bebak kotor ongo kamgo am hai ong belai wana bo haisi belai wana ma singsa tini baksa ba o rang puisa Kwrui ni bagoi no langma jonani nang siwoi tongo bono treatment kaham rena ne thang hangke rang nango siwoi tongo bo kaham treatment mangkha hingke bo hamoi bachao phiaba chung mosbu ni bagoi baksa sin Tiprajwk ni nogo situ tuifano langma choi thango baksa tamkai nong o je wansugoi tongmani jaga thangoi sogoinani amsu himmat Kwrui amsu khomata Kwrui tamni bagoi hingke nogo chugya phaisa mai chanani se buinogo kamla thangoi mairum sesa sene tuoi phaisa phaimani jagao lakh taka boroni mannai haya dana nge wansungmang buinogo to aso asaimaya je buisu bawano ani cherai hamano sabna so asaimaya e baksa mahkeno langma chung tini chini bukhuk sanjana no chung jotona hamjakmane bising thoi chuba laika chini bukhuk sanjana ni parents bo sabai mano bono kaham treatment khainan thanga nge rang puisa nago nge puisa Kwrui rang Kwrui aboni bogan borok bo khiklai tonika nogo tubo abo haino hai tisa Bangalore thangka chung joto hamjakmane bising tei chung khoksa khongnai chini bukhuk sanjana no hamai bachathum hine wansugoi relai abo khaino hai bono tlangkha Bangalore ike bobo sei chung hamjakmane ya phallaya hingke chini bukhuk sanjana bo nogo kalai khana langma chokham kuno khlainani mane lama Kwrui bini buma bufani tam khlainai ba na loan nanai bahige loan mannai nini chung Tiprajwk loan busu mana tong china aukat bo Kwrui 10 lakh 15 lakh loan nanani bahige su khamula suwe mangala khamo siwai tongo
rang tong khangke bo ham nogo pokpo khiklaijak tini abono chung prathana khayo chini bukhuk sanjana kaitoni thani chung surio sa khamai phaitung susto ongoi phaitung ni tabo o bukhung ni kok bukhruti only 15 বছর ক্লাস 7 এ পড়ি tung কেবো bahai khlai hamrinani abono wan suklai jak borok ge aboni bagai no chini maya ganang kha ganang je kono politics khai tong thungbo borok no boro koijao bini parents kha ganang rok kicha chuba churinani কোন একটা salai phano amhai khlai borok kaham treatment musungoi tongo jora borok ngaboni bagan chini bobagra na borok koikha nini chini neta rok MLA মন্ত্রী jotono no borok koyu kicha borok no help khainani kicha help khainani te kha ganang Tiprajwk no borok help sano borok no chubanani bagai ge ojorao chubanani ke kubang ma se tongo Tripura chongo jora nugoi mano kubang ma jotono o condition o mangklaijak chubanani amo o Khoroksa ya haise kubang ma tongo ge obono chung public to rely tongo mantui maya te 5 টাকা 10 টাকা rely no tongo tini borok tebo koyo chung personally ungoi bang koinani musungo chini borom ganang minister মন্ত্রী MLA alhai khlai ang borok no koinan musungo kichap kana bo chakhai chau norok nele izzat tongo power tongo rang paisa ni bisingtui chobaya phana kok ni bisingtui kubangma contact tongo kok salai kanai mane help khlai mano amahai rokhai chuba khangke belai chawana nang wan sugota belai kha khamgang bonogo poila thang hapru ang amsuk ne wan sug yado ano je jorao sapru bazaro malai sapru thangai nuk mane yagolo se ang belai wana kha wa belai kosto ongoi tong khana sanja ang khangke na chiri khogon 20 ka jago ta donok jago sanja khana kabo chiri khogoi fatiri aba belai kharamosinsa gabono norok o video nai tongkhai please kisa share khainani boga ang koinai chini o bukhuk no je kha tongnai choba layano abhai khlai chung hadi buskango tekicha chung himlai ke chawana na wan sugota gai an video nai tongnai norok jotono hambai ani video nai tongna rok na bisingo kubangma borok no chini bukhuk sanjana na chobakha ang sobaya ya kubangma chobakha na khaklai susu chobakha je sakabo gai je mansak jora tuita 1000 chobakha lakh chobakha bahaya je mansak jora tui chobakha ang poito khlai ge chung jori chobana ne kok salage ke norok ani je subscriber tongnai rok ano je nai tongnai rok norok bo buni tola tongya norok bo riwang sai mano 5 টাকা 10 টাকা ফানা নরক বরে নাই গে আবাহে ক্লা no bukhung no bosung kisa sobai ma khangke balai hamkamo na angwan suku ambai mala nai norok bai next video